Wb saib ob tug hluas tuav piav, luag tej tias nej muaj mus tuav piav tuav tuav no. Lawv tias tuav tag hmo tseem sab dua no. Mus los nkag hauv, mus los nkag hauv. Ib tau ne mus los mus mluav kiag rau hauv yog. Tau vauv lawm. Txav lawm ne, wb saib lawv cov vauv no tsis tab tom xyoo 2020 no yuav mus ua vauv. Yuav tsum siv zog me ntsis. Yuav tsum siv zog me ntsis tsam ces lwm hnub yawm txiv tsis tuav piav, vauv ib leeg tuav ces vauv tuav ib dab piav tag vauv tawm zoov peb ceev no ho vauv tsis los tsev os. Koj siv siv zog heev tsam peb lub dab piav tag peb tsis muaj lawm. Tsis peb lub no mog. Lawv tuav piav tsis tuav hauv tsev, nqa tuaj tuav nram zoov mus los xa, mus pem lub xab pem. Yus nyob yus meem twg mus tsis ua cas, mus tsis plev, yus ua num mus cas yog lawv yus ua num thiab. Tsis yog mus no tsoo ntoo mus xa ces ntshe tsoo mus lub xab no. Tab tom tshav tshav ntuj mus yog los xa no. Yus nyob yus meem twg mus yus txawm mus txog ntawd mus tsis ua cas ne. Yus tej xub mus ze tsis ze nyob tshav ntawm lub xab me quav li. Lub xab mus me quav li no. Tsoo tsoo ntoo, tsoo ntoo mus los xa tiag. Nej kiag lam tuav peb xab sib lawv liag mas kawg mus kawg xa ib txhia xwb. Ib tug yog poob phooj. Nplej, yog mus plob lub thoob dej. Ob tug hauv dej lawm. Nej tuav piav zom zog lawm, tshuav yus tsis muaj piav tuav, xyoo no tsis muaj ib lub piav tuav li. Nej puas tuav piav? Nej tuav yeej cub nej tuav, cub nej pab no tuav. Twb lwj no lawm, sai kawg. Tub na ha.